Azul, azul, gar-aneɣ seddaw n ssaɛa tura, waḥed 40 dqayeq, ad tebdu temlilit gar terbaɛt n la JSK akked tin n Ḥasi Mesɛud, ilmend n wass wis 32, les éliminatoires, la Coupe d'Algérie, neɣ taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. La JSK turar d Ḥasi Mesɛud, tarbaɛt n Ḥasi Mesɛud, i d-ffɣen akkagi di tirage au sort. Ayen i yerran lwelha d akken Gaya Merbaḥ d netta ara iɛassen ass-akini les buts n la JSK. Ḥadid iwexxer-itt ɣer lǧiha usleɣmay Joseph Zimbauer, neɣ Yusef Zimbauer, mbeɛd aṭas les buts i yexdem tineggura-yakini, iban-d am akken yeɛya, ur yezmir ara ad yettiri mliḥ, ad iruḥ ad yewwet abalu, ad t-yefk i l'adversaire. D lɣelṭa-s, xas yettplonji mliḥ, yettaṭṭaf-d, meɛna ayakini ur t-yesmiḥ ara Zimbauer. Yerra-d Gaya Merbaḥ, Gaya Merbaḥ, akken teẓram, wwin-t-id akken s-id-wwin kan, yexdem un match amical, yeblisi. Umbeɛd iruḥ idewwa aseggas kamel, la saison iɛeddan akk ur yurar ara. La saison-agi diɣenni ttheggin bac ad d-yuɣal, atan ihi alamma d ass-akini i d-yuɣal Gaya Merbaḥ. Ad d-iddu d terbaɛt-akini yid-s Ḥamidi, Mɛemmri, Madani, Belɛawel, Buṭ, Bada, Leḥmari, Mesɛudi, Malki akk d Meḥyus. Donc, Gaya Merbaḥ yuɣal-d, Ḥadid écarté, wara d-yekkin nniḍen, wara d-yekkin nniḍen, ad d-yekkin les joueurs nniḍen, bien sûr, ad nawi dakken wid i d-yessélectionné Zimbauer, Ben Rabaḥ, Ḥadid ulac-it complètement. Donc, waqila netta yerza diɣenni à l'équipe nationale des locaux. Donc, ara iremplacer Gaya Merbaḥ d Ben Rabaḥ. Umbeɛd, imyuraren nniḍen d Neccaṭ, Ben Ɛtiya, Ceryel, Axrib, Sliman Tictic, Izem, Buǧemɛa akk d Merɣem. Akka tettwalim, donc, tagi d tarbaɛt i d-ixeyyer pour la Coupe d'Algérie, taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, d wikini, yezmer lḥal ad d-kecmen kan xemsa, ur d-keččmen ara akkit. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef waya. Dɣa d l'occasion ad d-nefk ulɣu-yakini i d-tessufeɣ le stade Ḥusin Ayt Ḥmed, i d-yeqqaren belli lbiɛ n les billets ukeččum ɣer temlilit la JSK akked l'USMA yettwawexxren depuis la première journée de la Ligue 1 Mobilis, ad yebdu ass-akini, ad yili yebda akkagi, ass-agi n wass n lexmis 4 décembre 2025, ad yebdu ɣef 8 n yiḍ sur le lien-akini, https egcsto.digiticket.dz. Timlilit, akken teẓram, ad d-tili gar-aneɣ kra n wussan, ansi ad d-nefk dakini lweqt ara d-tili temlilit akini, normalement, heggaɣ-d kullec, meɛna ruḥ sali-t-id tura, yeswa ccedda, ttruḥun, yettruḥ le fil, voilà, les matchs de la semaine, le 8 décembre, ɣef 6:15, timlilit gar la JSK d l'USMA. L'USMA, akken teẓram, attan deg umkan wis 10 s 15 tneqqiḍin, deg umkan wis 8 s 15 tneqqiḍin, turar 10 temliliyin. La JSK attan deg umkan wis 9, donc s 15 tnuqqiḍin, turar tesɛa temliliyin. Dima, donc ad d-tili temlilit nniḍen ass n 12, ass n 8 décembre akini, gar MCA akked CRB, c'est des matchs en retard, d timlilit ara d-yilin deg winat, deg unnar Ɛli Ɛemmar, akka tettwalim dakini. Donc, c'est la première journée yettwawexxren armi d ass-akini ara d-yili wakini. Donc, le JSK USMA, MCA CRB, le 8 décembre à 17h45. MCA CRB, le 8 décembre à 20h. Voilà d acu i nezmer ad nini ɣef temsalt-akini. Ad wen-iniɣ, akka twalam ur d-baneɣ ara en direct, mais ulac fell-as. Ayen d-yerran lwelha, donc, akka t-id-nniɣ, deg ay amerbaḥ ara d-yuɣalen ar Les Bois, acḥal ayakini yettraǧu ad d-yuɣal, atan yuɣal-d ass-akini. Espérons kan timlilit-akini éliminatoire la Coupe d'Algérie ur texṣer ara JSK. Axaṭer di tama n Buqbu, tarbaɛt n Buqbu nettat texṣer sin yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt l'AS Xrub di la Coupe, donc la mi-temps 1-0, 2-0, imi ifuk le match di stade n Ɛabed Ḥemdani n Lexrub. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.